Havia fet el recorregut de l'andana 3 o 4 vegades, mentre esperava el metro, que no arribava mai. Li semblava sentir la cadència d'un rellotge penjat del sostre i intentava caminar al seu ritme, però quan va aixecar la vista, va veure que el compàs el portava ella sol, perquè el rellotge estava aturat. Sota un dit de pols, ondulava l'agulla petita que s'acostava a les 11. La gran havia desaparegut feia temps. A fora plovia, d'aquella manera que no para mai. Dins seu també plovia. Sentia degotar una angoixa molesta i, a més, tenia els peus erts i això no ho suportava. El fred entrava per les boques de l'andana i el soroll de les gotes se sentia igualment a molts metres sota terra. No hi havia gaire claror i semblava que allí dins continués la nit de fora. Les llums indirectes creien que les coses no fossin del tot creïbles. El terra lliscava perquè la humitat havia fet una pasta amb la brutícia. Només el compàs dels seus talons, barrejat amb el ritme desigual de la pluja, es menjava el silenci. Els talons, vermells com el foc, eren l'única taca de color que es podia trobar allí dins.
my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. That energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it.
finestres, portes, banys i decoració en general. Aluminis Esquivel, carrer Riudoms 38, telèfon a 32 14 90, Reus. Decorar tu casa, decorar tu hogar, Moble Jove te puede ayudar. El ambiente que tú buscas, ese mueble que te va, el estilo que sin duda te seducirá. Si tienes una idea, cuéntala. Moble Jove la convierten en realidad. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Moble Jove, avinguda President Companys 22. Reus, som joves, som únics, som Moble Jove. Decorar tu casa, decorar tu hogar, Moble Jove te puede ayudar. El ambiente que tú buscas, ese mueble que te va, el estilo que sin duda te seducirá. Si tienes una idea, cuéntala. Moble Jove la convierten en realidad. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Moble Jove, avinguda President Companys 22. Reus, som joves, som únics, som Moble Jove. Aquest any, amb el teu ajut, hem fet 237 escoles, 113 hospitals, 396 projectes agrícoles. Però encara queda molt per fer. Dóna'ns el teu cop de mà. Passa per qualsevol caixa i només digues per Mans Unides, campanya contra la fam. Mans Unides, diners que ajuden de veritat. Anem a dinar, que ja està tocat. Ja són 2 quarts.